Jacobo Códice Calesinos, sí señor, unha moi fermosa representación. Benedicto XVI, moitas gracias por ser este o seu último viaxe á Chantada. De 500 euros. Xa sei que vai ganar o premio, porque con estes 500 euros, este maravilla. Oh, ah, no, eu non te deixa de. Sí, hoy apareceu o Códice Calestino, sí señor. Entre monxas e curas, aí están os sobres. Quen dicía que hai sobres para todos? Todos cheos de 500. Sí señor, aí ves. Pa que se vexa que as cuentas son claras. Moi boa. Buena tequila from moito colorido. Viva México. A ver esas vaquitas. Y en el último tramo nos vamos. Viva Chabela Banda! Este grupo de mariachi que con Andrés Chaparrito, Pirata, Mayor, Rojo Mayor. O desembarco dos piratas. Viva Pirata do Caribe! Pero sí que está feito polos propios membros desta comparsa en Polispán, a verdad que é moi fermoso, así como. Tonight is when. Fresh Style. Fresh Style. Vivo en un sitio en el que el río es el mar, con aguas calientes y un sol para matar. No es el Mediterráneo, no vayas a pensar, no te vayas a equivocar. Esto es Galicia, man. Si tienes ganas de ir a la playa, pues venga, ven. Tanto en verano como en el invierno viene bien. Y si no te gusta el paisaje, pues vete también. Es el tren. De patadas, no pasas tamén, me voy amigo, vente conmigo, moras a mí, como en Brasil. En la arena, la bandera de morenas para ti. Ríos Fresh Style. Fresh Style. Ríos Fresh Style. Fresh Style. Ríos Fresh Style. Ríos Fresh Style. Mariscadora. Ese marisco y ese vino exquisito. Todo leite, as patacas van no carallo, hai que sulfatalas. Si non, xa vemos. Sí. Os nabos, como os de Lugo non hai. Eh? Sí. No, levas un hambre de carallo. Hostia. Vaya xornaleiro Eduardo. Eh? Ai, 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 por favor. Aquí obscenidades nas mínimas. Tremendo, tremendo. Todos, aí ven os catedráticos, licenciados, abogados, mestres. E aquí están os seus fillos, todos na Universidade de Compostela da Coruña. Pois vades acabar como os vosos pais. Toda la vida currando y cotizando. Llega el gobierno y nos entra recortando. La crisis no se acaba y esto va empeorando. Coño, señor, ya no sé qué hacer. Volví a casa de mis padres, ya no sé qué hacer. Mi abuela ya no cambia vino, ya no sé qué hacer. Mi novia ya cortó conmigo, ya no sé qué hacer, ya no sé qué hacer. En el paro estoy, parado soy. Sairemos como poidamos, unha foto para a posteridade. Nosa felicitación reivindicativa á asociación na que nos atopamos. Estes están chourizos autóctonos e nacionais. Moi bo. Nós que ben sabemos o que é chegar a vello. A dieta mediterránea é a que máis nos aporta. O máis importante de todo o día é almorzar ben. É importante que o leite sexa da vaca, que gracias aos nosos gandeiros pode ser semidesnatado, desnatado ou enteiro, para que podamos todos tomalo. Damos unhas poucas galletas na caixa. Con la canción de galleta. A ver, vamos a comenzar, ¿eh? Vamos, vamos. Mermelada también, y ahora la leche tenemos que buscar. Xosé Manuel Alonso, de Boixos, de Pereira de Aguiar, da Lama, tamén non chega a. El Xerri.